Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Muhammad Faruk, Rohingya Faruk onora YouTube channel sódde bái ain. Zedún niki viewers ókkol asó, subscriber ókkol asó, onorar beci beci cúkuriya. Toi añí onoralla buli aijja ekko beci zoruri video ainní. Tarfore e video de asé onora last foijjonto saile onora hár uggúa maincé, hár uggúa maa boinainde zedún Android phone use goródde asé, smartphone, Android phone ziín niki asé iín eriya. Zedún báiyainde use goródde asé, onoralla buli beci useful óibo de héndilla video. Toi e video mazé hoó zaibo de, fisór video zodi onora zodi no só de óile, onora de asé meherbani gorí fisór video gán saiyó. Hár uggúa báiyaindóre, maa boinaindóre ki goríba, onora share goríballa kucíc goríba. Buijjó né ziya? Toi e video mazé hoó zaibo de uggúa Islami 360 degree hoiyóre de asé, uggúa ki asé, application asé. Application ibár mazé bout alok alok torika ókkol asé. Karun gil goi de, karun aiccí de. Toi alok alok torika asé. Uggúa hotá Kuran ibá ya, ibá furu saf asé ya. Buijjó né ze? Ibá furu saf asé de asé, ibá onoráre uggúa ayat foribó de ottór mazé, zendilla niki alif lam mim en hoó de, híbar maáni de onoráre buzái di félaibo. Bas. Zendilla niki, "Auzu billahi minash shaitanir rajim." Ibár maáni buzái di félaibo. "Bismillahir rahmanir rahim." Ibár maáni onoráre cúndor buzái di félaibo. Beci asan. Etolla Kuranore buzí foron, buzíyore foron beci afzol, beci suwab. Kiyólla tokuwa bare, maáni buzíyore zodi foille tokuwa bare. Etolla añí fúniballa buli, añí buzíballa buli onora añálla dua goríba, incállah. Añí onoralla buli hámica dua gorí. Buijjó né ze? Toi ar zedún niki Allah taalar sifati nam, 99 nam asé. 99 nam ódode asé. Nam yiánor maáni ki, nam yiánor maáni ki, nam yiánor maáni ki, nam yiánor maáni ki, bekkún asé. Añáttu yián beci gom lage. Yad gorí faribá onora, añí yad gorí. Alhamdulillah. Toi arekkán ham, añára zedún niki nomásor mazé dua gorí, ar durud córif, zendilla niki cúruttu lóti zedún durud córif ókkol, zedún dua ókkol asé, yahá tok ki toiletot zaibar, toiletottú neelibar, gúm zaibar, gúmottu uçíbar, hána háibar, faní háibar, dud háibar, tarfore górottu neelibar, górot gólibar, bazarot zaibar, bazarottú górot foijjonto aáfan, Macállah, iín bekkún buzái di félaibo onoráre. Inglicor mazé buzái dibo, Urdur mazé buzái dibo. Urdu zodi select gorí dile Urdur mazé buzái di félaibo. Zodi Inglicor mazé select gorí dile Inglicor mazé buzái di félaibo. Ar Banglayo, Banglar mazé buzái dile, sorry, Bangla asé na, check gorí no saito. Táibo falla, añí onoráre screen record gorí ar añí video banai dim añí. Screen record gorí video banai dim añí. Eçe añí check goille mottor faiyum. Buijjó né ze? Te etolla hoidde ar zedún niki ar eçe onora forbacor mazé giyó azan fúna no za, onno fo, héçe keén goríba onora? Location, eçe location asé, map asé, location íba zodi on gorí diyum hoilé, onora fosim hoikka, uttor hoikka, doin hoikka, fuk hoikka onora dahá dibo. Beci bala de yián, buijjó né ze? Toi acá gorir, baiththá gorí video screen record gorí de héçe kessú lamba ói zaiboi. Toi aiyó tóile añára screen record gorí de héçe zai. Añí screen record gorí de héçe onoráre dahái dim. Buijjó né ze? Aiyó tóile, incállah. Só báiyain, añí onoráre screen kúli diyé, screenor mazé onorá sai faribá. Islam 360 ibá ya, onorá de asé ibá Play Store ot zaiyóre download gorí faribá. Añí Play Store ottu download goijjí. Tarfore onoráre zodi download gorí no zano hoilé añí ibár link añár bidiyór nisottú description ot diyum, onora de asé híntu zaiyóre sai faribá. Añí tóile ibá open gorí, open goillé motor ekkána gorí eight aibó, eight ailé motor cross gorí dim. Yá deikkó né, eight accíl hona, añí cross gorí di félai yá. Yiántu cross gorí diyé. Buijjó né ze? Toi foila sátor mazé aijja cúkkurbar, Friday, yían mazé aiyé ibá. Deikkó né yá? Toi aijja óilde 5 tarík, Ingrazi macór 5 tarík, 5 mac 2023. Toi Ingrazi macór 5 tarík, 5 mac 2023. Toi Arobi macót óilde kiyólla, Cawalor 14 tarík, 1444 hijiri. Buijjó né ze? Yián onora buzí faijjó, eçé uoror hotá hoóidde onorare, yiáñtor hotá hoóidde. Toi ela, yián mazé onora deikkó niya? Aiya. Eçé onora ziyán niki hát tuilla dahá zar yián mazé diya. Yián mazé diya. Yián zodi sibo de óile, foila sátor mazé endilla esbetar aibo yá. Esbetar ailé mottor yiántu close gorí di félaibo yá. Close goillé ela nantu Urdu mazé eçé select goijjá asé yá. Añí Urdu mazé select goijjí, yián mazé óile English mazé aizaiboi, ar yián mazé óile Urdu mazé aizaiboi. Urdu mazé zodi engori select gorí, eçé ek, dui asé diya, ín bekkún dua yá. Aiya. Eçé hodún foijjonto dua asé, só yá deikkó niya? 129 foijjonto dua asé, buijjó né? Añí ente cúruttu lóti onorare sai, aiya. Dua deikkó niya? Toi iín óilde Urdu mazé buzá dibo de. Zendilla niki, Subhanallah wa bihamdih. Yiánor maáni ki? Onorare ehón buzá dibo yá. Saiyó yá. حمد و ثنا، درود و سلام اور توبہ و استغفار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایک دن میں 100 مرتبہ کہے، اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں تو معاف ہو جاتے ہیں۔ سبحان الله وبحمده. پاک ہے اللہ اپنی خوبیوں سمیت۔ Deikkó né ki cúndor buzá diye onorare? Endilla eçé aró buzá dibo yá. Eçé yián mazé añí touba istigfar mazé zai. Istigfar mazé zailé onorare cúndor gorí buzá dibo yá eçé yá. توبہ و استغفار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، میں 70 مرتبہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگتا ہوں اور اس کے سامنے توبہ کرتا ہوں۔ Ke hondilla mazar hotá deikkó né? Etolla iín fúnile gom lage. Iín fúnile beci gom lage. Tarfore ela iín de fúni fúni felaiyé. Ela Kuranor mazé zai. Kuranor mazé zaile onora dekí faribá. Yiántu, yián mazé añí foila sátor mazé Kuranor mazé zai. Al Kuran buli hoóre yián mazé leká asé. Yián mazé Al Fatiha, foila sátor mazé híba sibi añí. Toi ere soya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eddúr né, yiánor maáni buzá dibo hona. Buijjó né? Yiánor maáni endilla gorí buzá dibo, yián mazé double click goijjó. Yiántu play button asé de, yián mazé play button ibáre engori sibi diba. Yián mazé play button ibá sibile amottu yiántu play gora foribo. Ke play yiánolla gora foredde, onor hon moloibar abas cúndor lagedde, honnottu foitto mone hoódde onottu. Toi añáttu ibáttu foitto mone hoór. Cék ibá yá. E cék ibáre iná foitto mone hoór. الحمد لله رب العالمين. سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ الرحمن۔ Deikkó né? Ki cúndor hotá. Etolla engori buzí buzíyore, maáni buzí buzí foille onor tokwa baribó, onor jozba baribó, onor ziín niki nomás or mazé oinno diyan zagói, híin no zaibó ar. Buijjó né ze? Ela arekka da sai, ar ki ki asé sai. Yiántu bek zai, bek zai baade ela yián ki sai? Ibá yó to híin. Accá, ibár mazé ki nái? Hotá no hoibó, bana húde foribó de. Yián mazé foribó de. Yiántu sai sai, arekka da, yes gorí, yes goille. Accá, video aiyé de. Flat 25% off only. Yián, intu óile video aiyé de. Buijjó né? Tarfore, ella yián mazé, yián za sai, ki hoó? Lesson 1, lesson 1 or mazé click goijjí. Aññí inna uddúa sai, aññí inna onoráre dahái diya. Yiántu Urdu mazé click goijjí, Arobi Urdu. Onorá English mazé click gorí faribá. Aññí Urdu buzí de ótolla buli, Arobi and Urdu. Download ódde holla. حم. حم. Dekó né? E héndilla onoráre buzá dibo, okkór buzá dibo cúndor goríyore. Aró nise za sai. Aró nise, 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 nise. On Allar sifati namor bútore nam beci asé, aññí onoráre híinot tuwai. Beci option ókkol asé eçé. Soya. Onottú zendilla zendilla foittó mone hoó, éilla éilla fori faribá. Entú zai, entú zaile mottor. Ar mottor yiáñttu zai, yián mazé. Soya. Nomás keéngorí foribó de yián dahá dibo yá. Dekó niya? Ek lombor ki? Takbire taharima hoó de íba ariya. Aya. Eçé ki ki fora foribó, ki ki fora no foribó, ín onoré buzá dibo yá. الله أكبر. Dekó niya? Tarfore yiántu fissá zai, fissá zaiyóre ala dui lombor mazé. Tarfore, ibá diye, ibá to اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Aññí aró sai. Tarfore yiántu, yián mazé zai sai, yián mazé zaile, iín, mani, iín óile video ókkol iruwa. ناظرین، اب ہم حج ادا کرنے جا رہے ہیں۔ Tarfore, yiántu ei type uwa, onoráttu ekká sofor gora foribó. Buijjó niya? Toi yián zai, yián zaile, yián mazé ki hoó sai? اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. Onorá iín beci fúni faribá iín. Ala yián zai sai, yián zaile mottor, eçé. Dekó niya, Allar nam aiccé de yián mazé diya, Allar nam yián mazé diya. Eya. Iín fori faribá onorá, fori faribá. Foribó yó onorá, intu fori faribá. Onorá Urdu buzó de ítara fori faribá, Arobi zano de ítara fori faribá. Ar-Rahmanu. Buijjó né? Ar-Rahmanu. Endilla fori faribá. Allah taalar sifati nam. Eçé uottú dekó niya 90 nomana, 90 nomana eçé asé ya. 90 nomana eçé asé ya. Onorá iín yad gorí faribá. Ar dua, dua iín bekkún eçé asé ya. Dekó niya? Eçé dua iín bekkún eçé asé, onorá fori faribá. Dekó niya? سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Dekó niya? حمد و ثنا، درود و سلام اور توبہ و استغفار۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چار کلمات اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ محبوب ہیں، ان میں سے جو بھی پہلے کہہ لیا جائے، کوئی حرج نہیں۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللہ پاک ہے، سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے۔ Masha Allah, Alhamdulillah. Allah bekkúnottú na dhoóñr. Allattú na baf asé, na maa asé. Honikka nai, Allah zator pak ek. La ilaha illallah. Buijjó né ziya? Acá gorí onora eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.